mejo ani questi, eh? Preparate che ghe xe i trinci adeso qua, varda.